Poetry. Poetry. شعر شعر. 诗歌诗歌。诗歌 شاعري. كابيني كتب Poesia. شعر viisi, Poesie. Poesie. Runous. Poesie. Poesie. Poesia. Si. شي Poesie. Poesia. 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 بويزيا Poesia. Poesie. เกาหลีนิดนึง شعر. Poetry. Poetry. poetry poetry Poesía. De. Poeta y autor. Yenomer Mantiza Lignis, MBA. 28 poemas. Poema. Número 1. La perla. Chica auténtica y chauvinista. Simplemente existía como una perla. Brilla sobre la colina. Que nadie pudo sellar. Aislamiento hecho excelencia. A pesar del silencio. Además brillantez. Conquistó el desequilibrio. Qué gran actitud de sorpresa. Moviéndose a través de la altitud de la tierra. Al número de multitud. Eso nadie puede siquiera concluir. Mucho antes reside el mar. Y la humanidad desea ver. Pero ahora huye. Directo a la tierra tan libre. Poema. Número 2. Desconocido. Los elementos de la química. Comparado con el abismo del misterio. Si dices la historia. Podríamos conocer la historia. Conocimiento y sabiduría. Seguramente expandirá un reino. Iluminando la perdición. A través de un zoom asombroso. Reminiscencia del pasado. Aquellos se desvanecen muy rápido. Al abismo que arrojaron. Revelado por fin. En lugar del buscador. Y el gran vagabundo. De hecho, es bueno ser más sabio. Que ser un burlador. Poema. Número 3. Conquistador. Los carros suenan como truenos. Con el objetivo de cruzar las fronteras. Espadas, arcos y flechas de los guerreros. Golpea a sus enemigos sin dejar supervivientes. Reuniendo a todas las naciones aliadas. Para grandes celebraciones. Contempla los nuevos destinos. De las generaciones antiguas. Ceder a tu opinión. Al más alto dominio. Apoyado por una moción. Para asentar el horizonte final. Viviendo en prosperidad. Todo el mundo tiene suficiente propiedad. Entre todos los países. Del exitoso tratado de paz. Poema. Número 4. Corazón. El universo que habita con fronteras. Y dividido en galaxias. Rodeado de principados. Conocido por ser posibilidades. Cumplimiento de la maravilla. Probado por el investigador. Puzzle descubrirá gradualmente. Por el genio gobernante. El asombrado astrónomo. Simboliza al verdadero creyente. Ese esfuerzo de los habitantes de la Vía Láctea. Por el favor de la pista del maestro. Ahora bien, esta es la noble belleza. De la supuesta pureza. El espacio es esclavitud con inmoralidad. Pero no hay lugar para la inmunidad. Poema. Número 5. Música. Cada mañana gloriosa y maravillosa. Mientras brilla el sol. Los pájaros están cantando. Y el aire fresco silba y sopla. En medio del bosque virgen. Un hombre llamado Ernesto. Que viene del oeste. Por la gran búsqueda. Experimentar la música de la naturaleza. Por fin, capturará. Los coros famosos maduran. De la abundancia de mezcla. Rica en melodía. Ese delito de princesa. Supere la agonía. De la furia del rey. Poema. Número 6. Amor. Los héroes nacen. En diferentes tipos de duelo. Solo para exiliarse y arder. El cuerno rugiente y engañoso. Les dieron la tarta de manzana. Solo para atrapar y atar.
pero se niegan y mueren. La verdad prevalecerá en lugar de la mentira. Día y noche luchan, solo para honrar su visión, sobre lo que creían que era correcto. Por su gran poder divino, el odio derrotado ya no se manifestó, y fue tratado como muerto viviente. Poema número 7. La vida, frágil y precioso. Tener aliento y estar consciente, en vista de los justos, es significativo y victorioso. Mis ojos están capturados, mientras se nutre el sol naciente, y la puesta de sol será torturada. Vea cómo se fabrica. Ley física de la tierra. Se corrompe con una demanda injusta. Pero la ley espiritual del mandato de Dios seguramente nos salvará a través de su mano amorosa. Finalmente, la maldición de la creación se mostrará en la gran tribulación. Si desprecias la corrección de las palabras de instrucción escritas. Poema número 8. Arte. Las combinaciones perfectas aportan armonías, fluyendo rápidamente a tus dulces recuerdos. Revertir la tristeza significativa, convirtiéndose en sinfonías cristalinas. El blanco y el negro son colores extremadamente dudosos. El eterno debate de los profesores expertos. Pero utilícelos como herramientas primarias para los placeres. Por los innovadores famosos. Esperando la creatividad de una obra de sencillez a la complejidad de la moda, a través de una ola de flexibilidad. La mente de poder y el corazón de un amante. Anhelo de descubrir el verdadero admirador. Poema número 9. Lágrimas de alegría. Carne y sangre que pedimos prestados. Ayer, hoy y mañana. De hecho, la vida lucha contra el dolor. Incluso penetra en la médula ósea. El alma es completamente cautelosa, porque el cuerpo es perverso y malicioso, mientras que el espíritu es fuerte y justo. Esta es nuestra libertad para elegir. Así que regocijémonos en esa redención. Sálvanos de la maligna destrucción, y mantén la devoción eterna a las sagradas escrituras con sumisión. Camine con el modelo de la santidad, para que veamos la grandeza de Dios. Equipa el corazón con fidelidad. Abstenerse de adentrarse en el desierto. Poema número 10. Faro. La travesía de los pescadores navega tranquilamente, para pescar más abundantemente. La naturaleza está dando generosamente a los que trabajan de todo corazón. Las nubes nimbus cubren la luna llena, como si estuvieras dentro de un gran capullo, y seguido de un fuerte tifón, deseando en la tragedia tan pronto. Un viento salvaje se los lleva, mientras las olas los llevan por mal camino, deseando un milagro para llegar a la bahía, porque sabían que esa es la única forma. Vislumbraron una luz parpadeante, de pie a la altura del mar, a pesar de esa noche más oscura, llegando a la isla con deleite. Poema número 11. Taberna. Lugar encantador y mágico. Rostro de vinos y comidas elegantes, como un collar de diamantes. A todo el mundo le encanta abrazar, mientras el DJ toca la música. Comer, beber y bailar son básicos, pero sentir el ambiente es específico, para experimentar el tónico de élite. Cada lengua que encontrarás, saturando la casa de la fiesta para relajarse. Este es único en su clase. Encuadernación fresca y perfecta. El estilo francés invadió el futuro de Dubái, añadiendo satisfacción a su ocio. Llegar a la economía para madurar, sin comprometer su cultura. Poema número 12. Conclusión. El niño lanza el guijarro en el regate del río de agua salobre, creando una onda circular y una burbuja. Es fantástico y memorable, como una reacción de dominó, y lleno de conceptos erróneos. No es un juego de palabras, de una aguda experimentación. El peligro lo alcanzará a los que cometen un error, y por lo tanto evite la mitad del horneado. A todo lo que haces,
Así que esté siempre atento. Y salvaguarda tus caminos. Eso puede todos los días. Encontrará bahías tranquilas. Poema. Número 13. Delicia del chef. Viajando alrededor del mundo. Mientras la tierra envejece. Y tarde nevada tan fría. Comprar una sopa de maíz caliente como oro. Alimento tangible para la carne. Pero alimento espiritual para apreciar. Y nunca perecerás. Consumiendo los alimentos adecuados para nutrirse. Plato principal saludable de la cocina. Con guarnición floral. En vista de los necios. Se volverá egoísta. Si la base está correctamente moldeada. Esto es muy fácil de vender. Si eres firme y atrevido. El menú nunca saldrá del pliegue. Poema. Número 14. Paraíso. El islote con castillo antiguo. Los caballeros se preparan para la batalla. Para defender su reino de las molestias. Un pacto de sangre para unir y asentarse. Un amanecer brumoso y helado. Con colorido jardín en flor. Y las ramas de los arbustos bailan. Mientras la corriente del río corre. Mientras el príncipe camina. Inhalando la brisa del aire fresco que la rodea. Escuchar el sonido de las naturalezas. Sentirse libre y sin ataduras. Hechos por manos ordinarias son como ilusiones. Y son soluciones temporales. Pero un creador divino con sus creaciones. Son eternos y sin destrucciones. Poema. Número 15. Evolución. Mientras los aviones se mueven inquietos. Toda la tierra y el mar que hay debajo también son bendecidos. Cada ojo será testigo. Los objetos voladores más o menos. Y el sonido que oirás. Reconociendo si está lejos o cerca. Oportunidades que soportarás. Espero que siempre lo uses. Manteniendo los rápidos desarrollos. A todos los continentes activos. Con comentarios de cumplidos. Este es el gemelo de los logros. Mientras el reloj sigue corriendo. Sea sabio al pensar. Y sea fructífero haciéndolo. Se acerca un futuro más verde. Poema. Número 16. Timegir. Un tipo que se vuela. En el desierto marrón. Buscando una ciudad. Trabajar y asentarse. Deseando recuperar. La riqueza perdida vuelve de nuevo. Mientras la salud se mantendrá. A pesar del dolor creciente. Los arrepentimientos son como una cola. No ocurre antes de zarpar. Y si actúa tonterías, no clavará. Tu mejor destino fallará. Una herida curada. Dejando una cicatriz que está vendada. Pero superando sano y salvo. Y cambios que habías encontrado. Poema. Número 17. Arco iris. La superficie de la tierra. Está cubierto de dientes de lluvia. Moviéndose hacia adelante y hacia atrás. Tanto a tierra como a la desembocadura del mar. Y justo después de la lluvia. Rainbow entra. Tener 7 colores dentro. Recuerdos del dolor de la tierra. Este es un pacto divino. Para un buen sirviente. Por tanto, mantente alerta. Porque esto es muy significativo. Hace muchos, muchos años. Una terrible inundación vino y se fue. Y nunca más volverá a suceder así. Y a las cosas malas, di no. Poema. Número 18. Dubái. Llanuras y montañas de arena. Con camellos caminando. Sobreviviendo al calor de la tierra. Mientras buscaba un estanque. Y ahora los edificios se están levantando. Superando todo lo que falta. Se acercan oportunidades. Y es abrumador. Tormenta de arena está envolviendo el lugar. Indicando una cara de cambio de clima. Como un caso de viento de cambio. Del desierto al ritmo de metrópolis de élite. Mirando al pasado. Los recuerdos durarán. Si bien los desarrollos son rápidos. Y difundiendo una transmisión. Poema. Número 19. Mariposa. Bajo la tranquila luna. Y árboles al lado de la laguna. Dentro del increíble capullo. Viene pronto. Aquí viene Pamela. De Guatemala.
buscando un masala. Conducido a la gumamela. Granos de polen de la flor. Moviéndose con poder. A la torre más alta. Que amante más misterioso. Con un jardín de aire puro. Besando su largo cabello. Ella es mansa y justa. Qué par perfecto. Poema. Número 20. Lignis. Ambos tradicional y moderno. Siga un patrón de derecho consuetudinario. Para crear y aprender. Sobre cómo ganar. Aunque seamos nobles. Como una variable. Versátil y confiable. De cualquier forma, somos capaces. Cada individuo es un punto. Conectando todo lo que tenemos. Agresivamente caliente. No me olvides. Todos estos son esenciales. Para aliar el juicio. Más por lo que es beneficioso. Para completar el parcial. Poema. Número 21. Poesía. Expresión de la opinión del individuo. A cierta obsesión. Llevando a dibujar una imagen de movimiento. Para satisfacer la emoción de uno. Desviaciones de la mente. Dimensiones que une. Perspectivas de diversa índole. Es asombroso para quienes lo encuentran. Se capturan modelos de los escritores. Rápidamente en un número deslumbrante. Escenarios que probablemente ocurrieron. En la vida del hombre que se vierte. Pero todos tienen su visión. Para una determinada misión. Para cumplir la generosidad de la creación. Zoom todo a la perfección. Poema. Número 22. Un amor sin fin. Una nube de humo de la tierra. Toca mi mano. Mientras tiro una arena. En el estanque silencioso. Además, mi espíritu se sintió atraído. Por un solo trono. Me sostiene como una corona. Tan profundo y profundo. Sin embargo, acelera la fortuna. Ser amado por la melodía. De septiembre a junio. Espero ser inmune. Por tanto, déjalo venir. A mi manera y es bienvenido. Además, también es impresionante. Además, no es una carga. Poema. Número 23. Tú y yo. Donde quiera que vayamos tú y yo. Lo que sea que hagamos tú y yo. Siempre que tú y yo amamos tanto. Que románticos nunca decimos que no. Tú y yo rezamos. Que nos quedaremos. Moldeado como arcilla. Perfectamente para siempre, puede. La Sinfonía de la Paz. Eso somos, por favor. El objetivo nunca cesa. Que tú y yo estemos a gusto. Retorcido como magia. De hecho, puramente orgánico. Inofensivo y platónico. Tú y yo nunca entramos en pánico. Poema. Número 24. El Mueir Daagou. La misoginia se levantó para mitigar. Avaro con un guante en la puerta. Persiguiendo a la monarca para aparearse. Cuidado con el azadón, no demasiado tarde. Las mujeres ingeniosas engañan. Pobre Nabab deshonrado por servir. Una vida nudosa de la que escapar. Empujar a otros para que dejen de comprometerse. Escandalosa fortuna incorporada. Para los que no están en sintonía. Por tanto, tienes que ser inmune. Para romper la desgracia. La dinastía debe de caer. Deberían pagar. Por todo el juego. Y no se quedarán. Poema. Número 25. Gracias. Todos los días son coloridos. Porque es una bendición total. El Creador es reflexivo. Y somos fructíferos. Nada se puede comparar con su poder. Solo baja el corazón. Su mano poderosa lo elevará. Y la carga será más ligera. Que se dé a conocer. Que no estamos solos. El mal estallará. Muy lejos volará. Gracias por todo. Porque sin ti no somos nada. Gracias por todo. La vida que nos diste es algo grande. Poema. Número 26. Del vacío a las bendiciones. Mi alma está inquieta. Sin embargo, tan atado. Mientras que el cielo no tiene límites. Como una mente, pensando menos. Pero la recompensa es más.
A pesar de lo que sea, tenían más. Como en tierra. Llenó el núcleo. Me pesa el hombro. A ellos esa envidia. A la tasa que fluye. Conduce a Chevy. Pero mi mano es ligera. Para aquellos que tienen una visión. De su poder. Nunca nos dejará tan apretados. Poema. Número 27. Lluvia. Suaves de la lluvia. Cae y viaja con dolor. Pero de hecho una gran ganancia. Y viaje a España. El futuro es verde. Y lágrimas invisibles. Por amor lo han sido. De una joven reina. Vaya, sí. Libertad. Deja la sabiduría. Fluye rápidamente el reino. De la indecible Sodoma. Curación de heridas. Pero las cicatrices lo rodean. Para ti y para mí atados. Con un sonido interno. Poema. Número 28. Aislamiento. Muy por encima del cielo. Un sueño para probar. He aquí para llorar. Tan profundo y seco. Algunos anhelan. Para cruzar el sentimiento. La alegría de pertenecer. Al amor de alguien. La vida es solo para cumplir. La misión de derramar. Los que matan. Los dominantemente enfermos. Por la acción de los diplomáticos. Revelados los derechos a sancionar. Cruzando el cruce. De la libertad que no tiene nada que objetar. Poesía. De. Poeta y autor. Yenomer Mantiza Lignis, MBA. 28 poemas.